sizobambisana. Ngicela bekhona ozolekelela ezingaphambili egameni likaJesu. Amen. Ngizoqhubeka nezinhlelo bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Sanibonani bazalwane. Amen. Manje abakusha. Amen. Haleluya. Sinobaba la, brother. Brother uEndlu Shaba uzosivulela ngomthandazo. Amen bazalwane. Haleluya. Amen. Amen. Akesithemba bazalwane isandla zethu sonke sikhombisele ukuphila. Haleluya. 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 Hayi. Fana. Item number 2, musical item, Ikem GYC, sizoitunza maphambili kulandele imohokare lewa GYC, Nelipop. Ufothu usahlabelela ngicela beze maphambili.
Hallelujah. Hallelujah. Sino brother la phabu item number 3 ubrother uMandla Ntuli. Lia galelisa lunali lihabele lisa. Hallelujah. Sakela mkothi uMandla ayimele ngaphambi egameni lika Jesu. Lia
Haleluya. Amen. Amen madabasha. Amen watu wa Maswa. Similapa. Silemesela. Glory to Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Season over, season. I'm being a pastor. Do you really show pastor? We're going to have this morning. Never look the way. I'm going to be the most of Jesus. Kami na lelewa utilama na Yesu Kristo. Sibona leli thuba. Lelewa asibakase. Sibe khona la 2017. Rewe wanamo 2017. Because abantu abasha. Modirele watu wa Maswa. Angoni izandla bathozi igama lika Jesu. Awurisha ngama thabile okalika na Jesu. Singobile thina singobile. Peer pressure. Igama manda abantu lesibongo. Lina kumanda ntulu isifane iLucas wabachoma. Ngisala lapho kwaZulu-Natal. Ngitswala kwa Limpopo. Ukusebenza lapha eGauteng. Ubereka abantu eGauteng. Haleluya. Amen. Sibonga uNkulunkulu sabantu abasha. Lebo kamulimo abantu abasha. Ukuthi sibe khona la intambama. Sibe khona la intambama. Mama mantaba. Ngiyafisa ukuthi baba mashiyele isikhathi sami. Risora kapopana sinabuyaka. Ngoba umuntu omdala uyenza kwami. Wana ndatomo kulweka kamera Manje isihloko sithi peer pressure. Hawale isihloko sithi khathalelo ya bakwera. Uma kukhulunywa nge-peer pressure. Ukulela ka peer pressure. Abaningi babebheka kuma-teenagers. Abanjika bayilibala lokho teenagers. Bese beba-free bonke laba banye. Baba lukhulumela kubathu. Bona kweqiniso lonke emhlabeni. Nithi kubathu mulesifase. Elifini. Mobophilo. In all spheres of life. Moye mokamoka tsa bophelo. Kune-peer pressure lapho khona. Khona le khathalelo ya bakwera mo lo. Umuntu oyi-CEO. Motho ele o CEO. Kune-pressure obhekene nayo lapha. Khona le khathalelo ya mane le yona ona fa. Umuntu olinda bonke laba bantu. Motho a etsa pele batho ba bohle. Une-pressure ethile phezu kwakhe. Khona le khathalelo e ntse go mo ba. Ubaba ohola lomlizwe uZuma. Tate a ita tsona fast na ga ile go suma. Kune-pressure emangalisayo phezu kwakhe. Khona le khathalelo e makatsa go mo ba. Kunabantu kuthiwa ngama-guptas. Khona le batho ba ba go guptas. Bamnika information ukuthi kumele wenze so. Bammuta go tshwanetse go diriwe so. Kufika ama-communists. Go fihla ma-communist. Bathi kumele wenze so. O tshwanetse go bammuta go tshwanetse go dire so. Kufika i-community. Go fihle setšhaba. Bathi sifuna wenze so. Ba re nyaka o etsa so. Amenzi into ekuya kuye. Ga go a dire ntho e ya go ka yena. I-peer pressure. Khathalelo e. Ilapho ungathathi your own decisions. Ke fa go sa tšeo le diphetho tsa ka wena. Abantu abakutshela ukuthi do this. Go na le batho ba ba mmotsa gore dira se. Noma ngabe ku-wrong, uyabona. Go le posho. Because of those people, Ka baka la batho bao. you must take a wrong decision. O tshwanetse go ditša sephetho se se sebe. Umhlaba nokuba usuke abantu bayafa kuyamoshakala. Le ge lefase e le gore batho ba gwa ba seela. Press ungathatha i-decision e-wrong. Ba mo gapeletša go a dire sephetho se se wrong. It's a peer pressure. Ke kgatelelo. Pressure ithola kuma-colleagues wakho. Pressure ya go tša go šomi go ka yena. Pressure ithola kufamily yakho. Pressure ya go tša go lapa la gago.
Many the syllabus were. One was Papa Lisina Why Bar. is that to talk or so? But one was to Papa. Shut the door. Oh, well,